السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعد. Permisa yang dimuliakan Allah, Alhamdulillah. Allah dah menurunkan karunianya pada kita semuanya. Iaitu dengan dipertemukannya kembali kita dengan bulan suci Ramadan. Bulan yang penuh dengan maghfirah, bulan yang penuh dengan rahmat dan bulan yang penuh dengan kesempatan kita untuk memperbanyak amal soleh kita sehingga kita dibebaskan oleh Allah dari sisa api neraka. Pemirsa yang dimuliakan Allah. Dasar hukum mengapa kita melaksanakan saum Ramadan itu kerana memang perintah Allah sebagaimana di dalam surat Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayuhal amanu, kutiba ane kumusyabu kama kutiba alalladina mingkablikum la alnakum tattakun. Ayat ini menjelaskan firman Allah kepada hambanya yang memiliki beridkat beriman. Ya ayuhal amanu. Allah berkehendak bagi hambanya yang berdedikat beriman ini meraih kedudukan yang lebih baik lagi yaitu derajat ketakwaan. Dari proses apa? Allah berkehendak hambanya yang beriman untuk melaksanakan saum Ramadan. Pembisa yang dimuliakan Allah. Yang menjadi pertanyaan kita, mengapa Allah berkehendak kepada hambanya yang beriman ini agar meraih derajat ketakwaan. Tentunya kita harus memahami benar mengapa demikian. Sekarang kita lihat di surat At-Tolak pegangan bagian daripada ayat At-Tolak ayat 2 sampai 3 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la Rupanya mengapa Allah berkehendak supaya orang hamba-Nya yang beriman ini mendapatkan derajat ketakwaan? Rupanya Allah memberikan kelebihan-kelebihan atau memberikan sesuatu yang luar biasa kepada hamba-Nya yang Mer dapat meraih derajat ketakwaan. Apa itu? Mahrojan. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan memberikan jalan keluar dari permasalahan hidupnya. Kita sebagai manusia tidak lepas daripada permasalahan hidup. Permasalahan-permasalahan ini bermacam-macam. Ada sesuatu masalah yang di antara kita tidak mampu untuk memecahkan masalah tersebut. Nah, bagi hamba yang mendapatkan predikat ketakwaan ini, itu akan diberikan Allah jalan keluar dari permasalahan hidupnya. Bagi hamba Allah yang bertakwa ini ketika menghadapi suatu masalah yang berat, maka Allah memberikan kecerdasan kepada orang yang bertakwa ini dengan kemudahan untuk memecahkan masalah-masalah yang dihadapinya. Atau juga ada sesuatu hikmah-hikmah yang Allah berikan pada orang yang bertakwa ini. Sehingga hikmahnya itu adalah dia mampu untuk memecahkan permasalahan hidupnya. Itu yang pertama. Kemudian hamba Allah yang bertakwa ini diberikan oleh Allah. Wa yadzuhku min Rezeki yang datangnya tidak diduga-duga, arahnya dari mana saja yang tidak diperkirakan oleh hamba yang bertakwa ini. Tentunya banyak permasalahan-permasalahan yang sekarang ini dihadapi terutama dalam uh, ekonomi, perekonomian umpan. Nah, bagi hamba Allah yang bertakwa ini tidak menjadi suatu keresahan dalam menghadapi cobaan hidup yang sekarang kita hadapi ini. Mengapa demikian? Kerana dia yakin benar. Allah akan memudahkan rezeki bagi hamba Allah yang bertakwa. Sesuatu hal yang diberikan Allah itu, adalah sesuatu hal yang memang memberikan suatu anugerah, keberkahan. Sehingga dengan apa yang diberikannya, dia mampu untuk memberikan satu kebahagiaan dunia akhirat. Pemirsa yang dimuliakan Allah. Kemudian yang berikutnya, di dalam surat Al-Anfal 29, Allah menjelaskan A'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa lakum Wallahu dhul fadlil azim. Dari ayat ini, ketiga, bagi hamba Allah yang meraih derajat ketakwaan ini, Allah akan memberikan kepadanya kemampuan untuk membandingkan mana yang baik, mana yang buruk. Furqanan. Orang yang bertakwa dalam menjalani kehidupannya, tidak ada lagi istilah abu-abu yang haram menjadi halal atau yang halal menjadi haram tidak. Tapi bagi hamba Allah yang bertakwa ini ada kemampuan, suatu arahan dari Allah, suatu dorongan dalam batinnya yang Allah berikan. Walaupun itu abu-abu, walaupun itu satu hal yang uh, suatu hal yang tersembunyi hukumnya, maka Allah akan mengarahkan ada kemampuannya bahwa sesuatu ini tidak baik, sesuatu ini baik. Jadi itulah yang digerakkan oleh Allah... ...kepada hamba Allah yang bertakwa. Dia mampu untuk membandingkan... ...membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Dalam hal suatu pekerjaan... ...dalam hal suatu meraih rezeki... ...sesuatu hal yang meragukan ...itu akan menjadi suatu... Uh, ...akan dilakukan keluar pada dirinya... ...suatu keputusan... ...dalam... Uh, ...mengambil keputusan baik buruknya atau dilanjutkan pekerjaannya atau dilainnya diambilnya dari sekitar tersebut dan itulah hamba Allah yang diberikan oleh uh, kepada hamba Allah yang bertakwa kemudian yang keempat wa yakfin 'ankum sayiatikum maka Allah kepada hamba Allah yang bertakwa ini dijauhkan dari kesalahan Jadi, satu kecenderungan umat manusia yang berbuat kesalahan, bagi hamba Allah yang bertakwa, ini dia akan dimudahkan, dijauhkan dari kesalahan-kesalahan itu. Dorongan-dorongan dorongan dari keindahan kehidupan duniawi ini, godaan-godaan godaan kehidupan duniawi ini, maka tidak dapat merubah dirinya, tidak dapat mendorong dirinya untuk berbuat satu kesalahan atau berbuat kemaksiatan. Allah menghindarkan. orang tersebut dari kesalahan-kesalahan. Kalaupun yang dilakukan satu kehilafan terjadi untuk yang empat ini, Allah wa yaghfir lakum. Allah akan mengampuni segala dosa dan kesalahannya. Manusia tidak luput dari kehilafan. Bagi hamba Allah yang bertakwa ini, maka diampuni segala dosa dan kesalahannya. Kemudian untuk berikutnya, jadi itulah poin-poin uh, keutamaan bagi hamba Allah yang bertakwa, yaitu tadi satu Allah akan memberikan jalan keluar dari kesulitan yang dihadapi hambanya yang bertakwa. Kemudian kedua Allah memberikan rezeki yang tidak diduga-duga yang datangnya kita tidak ketahui. Kemudian ketiga Allah memberikan kepadanya hamba Allah yang bertakwa ini kemampuan untuk membedakan mana yang baik mana yang buruk. Kemudian keempat dihindari dari kesalahan. Yang berikutnya kelima Allah akan mengampuni segala dosa yang telah dilakukannya. Pemirsa yang dimuliakan Allah, barangkali itulah yang dapat saya sampaikan lima poin keutamaan-keutamaan yang diberikan Allah bagi hambanya yang beriman dan dia meraih derajat ketakwaan lima poin tersebut jadi luar biasa jika seandainya ada seorang hamba Allah tidak memanfaatkan sebaik-baiknya bulan Ramadan ini untuk mendorong dirinya menjadi meraih derajat ketakwaan maka rugi sekali, rugi sekali. Sehingga Ramadan yang dia jalani itu, itu tidak bermakna apa-apa. Dan tidak memberikan satu dorongan perubahan yang lebih baik lagi. Ramadan berlalu tersiak-siakan. Ramadan yang Allah berikan, diabaikan olehnya. Kerugian yang akan dia dapat, didapatinya. Demikian yang dapat saya sampaikan, permisa sekalian. Nasib Allah wa ta'ala wa ta'ala wa basiril mu'minin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.